Sakantikon rimchaksoa ia angni channel-ona, na·simang angni channel-ona skanggipa re·bachenggenchim ong·ode, anga Sekchira R Marak, aro ian angni channel-ara skin care-ni gimin ong·a. Da·alde anga na·simang baksa facial ka·na am·enga, wrinkle facial-ko ka·gen, aro facial-ara dingtang dingtang facial-rang donga, jekai na·simang brightening-na ka·na gita man·gen, tanning-na ka·na gita man·gen, aro glowing-naba, glowing-rangba donga, dike. Indiba anga da·alde na·simang baksa changgipino uarangko na·simangna ka·e mesokatgen, indiba da·alde anga an·tangko wrinkle-ni gimin ka·na gita am·enga. Neming ia wrinkle-koni facial-rangkora sawa mai dakgiparang ka·na gita, mai bilsioni man·achimoko bang·a somairangon manderang sing·na gita ong·a. Neming iakode jensalo na·a bilsi 23 ba 24-rangonin iakode jagittam prakko changsa dike ka·na gita man·gen, aro je manderangan bilsi 30 ong·giparangde jao changsa dike ka·na man·a, aro nike una bate bilsi dal·anggimin ba 40-na bate ba 40-o jerangan ga·dapengachim, uarangde antio changsa dake ka·genchim ong·ode an·chingni mikkango wrinkle dongani ba mikkango sichetchet dakgipa be·enrangko an·ching kringatna gita man·gen. Unigimin anga chanchia na·simang iani bidingo name dake ma·sina sikgenchim ong·ode, na·simang angna comment-o sing·atanirangko dakbo, indiba da·ode anga na·simang baksa angni facial-ko a·bachenggen. Anga miksuaha angni mikkangrangko, aro jerangan makeup ka·achim, ne makeup ka·ani ja·mano facial ka·na am·engachim ong·ode, na·simang skanggipa mikkangko cleanse ka·chengna gita nanggen. Anga an·tangde da·o mikkangkode name dake anga su·srangaha, maibachi face wash-chi, indiba anga cleanse ka·kuja, unigimin anga da·o cleanse ka·gen. Ia angni cleansing milk, nema anga da·o iko mikkango on·titi chiko nema. Aro jensalo cleanse ka·enga, unon gitokrangkoba dakna nanggen. Aro jerangan knio problem donga, knirang iachi iachi baenga, headband-rangko jakkalna gita man·gen. Chanchia angade nangjawa, maina angni kni mikkangona re·baja. Jerangan nangenga dike, na·simang dike jakkalna gita man·gen. Chanchia angade nangjawako ine chanchima anga ganjachim. Ua anga na·simangna dake mesokatna gita ganate mesokatenga. Dike. Ia chiko nike ra·bo. Iako ia cotton-chi, na·songni cotton-rangko chichi maibaimo ripake. Jensalo ripakenga, unon kosakchini bakdobo. Neming towel namachi. Towel rongtala namachi ripake. Uni ja·manode gnigipa steps-de scrub ka·ani. ia scrub ka·na gita nanggen. Jerangan scrub ka·jachim, anti gimikko chaksasan scrub ka·anikode recommend ka·aia, maina agre scrub ka·genchim ong·ode an·chingni mikkangrango batesa mata gita dakeming dakrangko natgen. Uni gimin scrub-kode antio chaksasan ka·na gita man·aia. Nang·ni facial ka·ani somoio na·a iako anti gimikko ka·kujagenchim ong·ode ka·na gita man·aia. Indiba anga scrub ka·atjoaha. Ian na·simang ia exfoliating walnut scrub. Iako anga jakkalai scrub ka·genchim ong·ode, indiba anga da·ode scrub ka·jawa. Iako iade dake daka, tino skak skak dake, titi an·ching smooth dake choni skaka iade scrub de. Neming na·songni mikkangrango na·simang ia cleanse ka·ani ja·manode scrub ka·na gita man·gen. Indiba anga da·ode anga an·tangko scrub ka·jawa, maina angade scrub ka·aha, uni gimin da·alde anga scrub ka·jawa. Indiba jerangan scrub ka·kujachim, uarangde scrub ka·na gita nanggen. Scrub ka·ani ja·mano, mikkang gimikko scrub ka·ani ja·mano na·song steam-ba ka·na gita man·gen. Steam ka·anirangkoba daka, indiba anga steam ka·anikoba anga an·tangni dakjawa, maina anga mejao anga dakahani gimin anga steam ka·jawa. Anga na·simangna video mesokatgen, iade physical scrub ong·a aro chemical scrub. Anga chemical scrub-ko ka·giparangde physical scrub-ko ka·na gita nangja, maina double double ka·genchim ong·ode mikkang namjawani gimin. Anga na·simangna ua video-koba mesokatgen, na·simangni video-rangko niangbo, uno niksona gita man·aigen. Neming anga cleanse ka·aha, da·ode anga massage ka·aigenok mikkango. Mikkango massage ka·aigen. Neming massage oil-ba donga, bajaro na·simang ra·na gita man·aigen. Massage oil-rangba, ba na·song namnikgipa oil-rangko na·song jakkalna gita man·aigen. Indiba anga da·ode ia Rogan Badam Serin. Iachi anga angni mikkangko massage ka·gen 15 minutes-rangna. Aro na·song cream-koba jakkalna gita man·aigen. Massage cream-ko, indiba anga cream-ko jakkaljawa, na·simang cream-ko jakkalgenchim ong·ode cream-ba namaia. Uara ugniko bajarango na·simang am·genchim ong·ode bajarango man·aigen. Massage cream ineming bi·genchim ong·ode, indiba anga da·ode oil-ko jakkalaigen. Olive oil-rangba namaia. Wrinkle-nade. Ia, to. Anga da·o massage ka·gen. 15 minutes dakera massage ka·na gita man·a. Aro jensalo massage ka·engon, pangnan gisik ra·bo, kosakchinasa ka·dona gita nanga. Aro ia mikkangniko, jensalo mikkangniko massage ka·engon ianiko jaksi ia chongipachisa ka·sine ka·na gita nanggen. Ia jaksi, ia chongipani samba donggipa ia jaksichisa. namen to jako dongjagenchim ong·ode, ran·genchim ong·ode, ra·e ra·eming mongdapatna gita man·aia. Iken gitokrangko ba·an gualna gita nangja, gitokkoban dakna gita nanga. Man·genchim ong·ode, iade anga da·ode iano man·genchim ong·ode, dike chola kan·dikarangko gitok dal·arangko ganeming ka·na man·on nambata. Iano angni iano tidi wrinkle angaba kongdepdep daka uko anga ia dingtangmancha aibatenga. Massage ka·atenga. Je anga nikskimo wrinkle-rang agre bang·achim uarangde ia nakgipa ia massage iako nike dakna gita man·gen. Aiaha, da·o iako anga chi dim·om dim·om dakgipachi, chi dim·omachi anga cotton-o ra·eming maibatgen, ripakatgen. Ode anga pack-ko nongaigenok. Ian anga ini multani, ia multani mitti, bazaro man·aigen. Ia multani mittiara kringatna gita dakchaka mikkangko. Nemingde multani mitti aro rose water-rangkoba na·simang on·na gita man·aigen. Deba anga an·tangde rose water-ko bang·e namnika ong·ja, angade sa·dik sa·dik dake nika. Uni rose water-ko jakkalja, nikima anga bija bitchiko jakkalgen. Maina bija bitchiko jakkalode angni mikkangara ra·na aroba da·ode sin·animin, December ong·animin anga angni mikkangrang dry ong·a gita dakaonimin anga bija bitchiko iano on·atchapenga. Ia multani mitti aro bija bitchi nikiming chiko on·ataigen. Ga·suni mikkangrango brush-chiba nongna gita man·aigen, deba anga an·tangde brush-chi nongatja, jakchi nongaigen. Gitokrangoba nongbo. Ai, gitokoba nongna gita nangaigen. Maina jerangan gitokko nongna sikenga gitokko nongbo. Maina gitokkoba an·chingni sichetanirangara gitokkoba mesokaonigimin gitokkoba kringatna gita nangaonigimin gitokkoba galna gita man·ja. Gitokkoba nongna gita nanga. Neming pangnan nongaon nongdona gita nanga. Kosakchinasa. Aijok iako, somaikode angade aganjawa, indiba badita jensalo ia ra·naha, unon iako ripake galna gita nanggen. Ra·neming ia mikkang kringgen unosa namgen. Nimin somaikode angade aganjawa maina mai somaio ra·gen ukode agana man·ja. Nimin jensalo ia ra·neming kringgen uno ripake galna gita nangaigen. Nimin sengna gita nanggen. Ra·na chu·ongaha. Anga da·o skanggipa chichi toktopchina gita nanggen. Bilongen iara kringa. Jensalo ra·na, bilongen mikkangko salcheta gita kringa. Ia an·chingni mikkangko ba be·enko kringata. Emang cotton-ko chio, mikkangni maibako anga cotton-o chio nike ra·eming, nike sine bakaibo. Nike pakna gong·jagenchim dakjaode, pipe-chi aeba mikkangko su·srange galna gita man·aia. Unoba namaia. Da·ode ong·aijok, da·ode mai dakgipa nang·ni maibakon ong·achim, uako nongemung donatna gita man·aigen. Anga toner-ko da·ode matchotahanimin toner-ko nongaigenok. Angni mikkango. Ja·mande, toner-ni ja·mande serum. Sin·kani ong·animin, ba sin·kani ong·animin serum-rangko, hydrating serum-rangko anga nongatenga angni mikkango longen ra·na. Ia ja·manode, iani ja·manode na·simang na·songni namnikgipa cold cream-rangkoba, sin·kari ong·ode cold cream-rangko nonge donatna man·aigen. Ba moisturizer cream-rangkoba nongatemung donatna gita man·aigen. Ian angni na·simangna facial, wrinkle facial-ko dake mesokanirangde ianon bon·aiaha. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·a ong·ode like ka·bo, aro na·simang saobarang subscribe ka·kuja ong·genchim ong·a ong·ode subscribe ka·bo, jedakode video-rangko na·simang angni je video-rangkoba anga on·atgenchim uarangko na·simang nikna gita man·gen. Aro uandake na·simangni ripengrangna na·simang share ka·atbo ia angni video-ko, neming na·simang sakantikon mitela, ang baksa ong·taenina, dake namgipa sal ong·china sakantinan. Mitela.